phung kaham na rukjo to nai tonglai rok no hingke tabuk hingkangke ang songwi tongo phungni mamui phungo dati basawi songka dal mungsa hingke mangso miya horni kisa bara tongmani baja khlaikya hingke abono karibo o jaga hingke ang dal bora seri paikha obo bang miya no somoi fridge oko grind khainai fridge o daitoni rekhata hingke tini phungaike sudu songnani chernai simi hingka ketabo ke gandhi nokni mamuro songe yakoi painai yang room bo kisa phaikya o jaga bakhe ligi lakai ngi tongkhangka ba phungai ke to thamungnani tai pailaya haini bagai nai bisna rok buprai maya ko tabuk bo yang pula beskang room bo kisa buprai nai super rok buprai nai nok rok phari paigena hanai khlai tongkhata o super ba asukja khangna ke moila rong ge ba nge lori rok thango kaisa room le sap khai paigera khabo phari phuri rebekya omkhe thomani room o jaga ta sap khayunai obo paikhenke yang takaisa tongo obo khe guest room enke obo sap khaina nangnai engka ba tabukhe samung rok paibai akuise paikha ang tei kisa manung sinai leng suka hrinai tei thanda khe nungi nakhase tabu phungo phuno satungo tungo engka ba belakhe leng hanai tei thanda khopsa nungi nakhata engka phari video no nai tongai continue samung rok paikhyang kangke ba tabo hingke maisi chasinai ang mai phuri nyakha mangso baja kisa bora kisa ke dal miya horni obokhe miya horni muita anga obokhe nakha hingke tang mai chagra nado mai chabai hello lamsuwa hai nok nok katal video o hingke tabo hingke phungni samung rok painai mai rok sai paikha mai chai pai sing tabo thangmani nai tongo bolongo hingke bolong phono bai khasama buinen khasingo se gabudi sai bangso mathe ko muya wati phaina bagai aingo muya wati khongma futa angke sini aingo kho kari bla ngo sing tabu thanai ajago bolongo gonong no tlangnai hindi nai anta tabu ke sing thanglai sinai ko ani papa bare ding kha ga sing tabu thanglai sinai da bokri ke ang to bai ke thanglai ba bo se gari sarugan trangnai ingkang ke ba ke sing ongkho laigera na tabuk hingke ani sigang ongkhori se gari o phaise bobo phurujani video khlai thongpai ke anga saisi maya anga angke ko bokho phutla rong obo hamjak tri namani tipu anga bin gari o tonani hani nai anga angkha nogo siko log dugar soitongda bal khlangna bagai anga bokho yango gari rogo phaise video khlai tongpai ke angke bono biang thangka hani se naitugui tongturu thangna bagai anga nog no sini nog bo kisa phunugeri kha incomplete nok tako phunuga no norok no paimani yagulo bufur phunugi mano saimiya ko sing tabuga thalaisene nari ko muya phaija thara azu mostan bo nung muya phaija thana azu mostan lipsira phulzak phulani phane khambura wari angnani imda paya ya phari kozar kadi yang tara kana dasuna iko tabo ngangke sing je muya phaina hani location chamani sing yang obo gabodi phaising tam sing kamu pogi tongkha tam sing kamu musrai jang kamu ioro phaisok paikata jispun ngarisi engka tabo gaing nok phaisingo gari tlangna hamani yang oro lama chikon bridge bajak norong nukhana ka tlangna ma yang korono side khai parking khai klangna ni hani nei tongkhata engke iko tabo engka phaisi sok paike nogo phainai lera lai tongkha thanda ke fan tolawa asuk lai tongnai khata sing tabo ora haibon srapsa ba thagei aboni ya gulong kena sing muya phaina se thangnai bolongo direct thanai engka tabo bolongo thangi mala lai sinta head ba muya phailengi na ta asuk satung tungba tungsa Kasi panja itu apa? Jabro. Bang lagi. Hah? Wah, mana orang sotnya ke? Iko.
Takasih tahu ni ada ang kedua lagi. Seng tahu ke muya pai tong lai kha ani bu prang zik ba tongo angka tai angka jota ani bu prang song bang se angka bag lok tinya nang angka ba borong lo ma tu hai borong se jobai pai mang khogo angka seng tahu muya pai lai gina satung wasina bolong bisingo habui muya wathi nai tuk lai gina ta na legi de nahari bagan kotor ma pai kereng lo khai pai tung pai tong wo sing ka pai nya ring ya ha nya leng mang log lagi hi mang no nong na samani ta muya pai na ne ki ka tau pai shop pa kai ko muya ni mas leng jagai aso ki jang kolom tilu kolom la shuka pura muya pai na ne ni buk nai bo thuklu binya ka antli ya ki kolom su muya ha te kolom de ba kolom ti pai shuka ni ko bo kolom shuka muya wa thei wa bolong ke se kabang man tong do bui pai thamai kata sengle sapai mas di berkaza hasal pai mening nan ka ba kabang manu tai se mukha sauna mukha sawi nei tang sang ya leng la shuka pai lai kya odek pai kya bag pungna nai be kya tinta bag tu hai useng ke pungna nai be kya pung khata khaina ko pungna nai kya iko mangkha chicken simlang somlong kiri ya handa ha 그래 엄마 뭐가 미안 거 니니 bolongo ring망 당하는 파이 힘이 러기 힘을 ring망 당신은 hả chúng ta có cái xe bolong này phải ấy ông có trồng rồi ta có cái xe bolong có thằng ấy có anh bẹt tuy là giặc lên hai đứa có lọc muya ke bang mơ pura muya ke bang rồi ông có suka 지금 거기 동안 지나이. 야, 봐라, 완전 부탁. 니 나랑 가져 동물을 풀려니. tabuke sung bolong ni nogo sakpakya nogo bolte yang ono kho bai sorata ko kumu songnoro engke yang bokhe wasino borong gangke tok bahan nok songlai ne yang kumui wasino pukhiriwo jal soroi nei a helebri toni rekha bonongke gobong kan go bolongo thangebla yang a piece khaima tongkhata mai jai thani hene ne bong nogo phayani phaimani hene aska maya ganang bai bai kumuibo maya khaisuka sungna thangeni thangmani se borok bai apse aska kumui maya ganang bai baske maya ganang iko sungna mai jari rohna bagai se bo a kotor bini bani a ti sawinai sungna sarna ni bagai bono piece khairi toni rota nogo sokpai le sukang hangka ba asuk video khlaimaliya ang engke video bahai nangjak hanoro comment khai sanani tapok di Henke hanya hai ketal video malai lai sinai. Bye bye guys.